Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv muab coj los tham me ntsis rau peb Hmoob mloog na. Qhov no yog opinion, txhais tau hais tias tus kheej txoj kev xav xwb, es nws yuav muaj tseeb thiab yuav tsis muaj tseeb sib xyaw pes daws rau hauv ntawd na. Kuv yuav tham me ntsis rau nej hais tias lub sij hawm no teb chaws Amelikas hloov loj deb dav na, ces lub ntiaj teb no yuav hloov raws qab. Ib ces lawv hloov raws qab, ob ces lawv kaij kiag Amelikas na, kuv qhia nej na. Mas raws li kuv muab soj ntsuam los mus thiab nyeem ntau tsab ntawv los mus thiab muab ua research me ntsis nyob rau hauv computer lossis yog nyob rau hauv kev tshawb nrhiav no mas pom tau hais tias lub teb chaws lub ntiaj teb no yeej muaj cov nim no uas kaij nim no Amelikas tiag. Lus zoo ntawd kuv muab tham rau nej ntawd na. Ces npaj no kuv yuav muab tham rau nej hais tias cov teb chaws uas lawv kaij Amelikas lossis yog ua qhaib qhaib li Amelikas no twb muaj leej twg lawm, es kom peb tsoom Hmoob sawv daws tsis hais nyob sab hnub poob hnub tuag, nruab nrab teb kom sawv daws ceev faj thiab kom sawv daws ho hloov thav raws Amelikas thiab raws cov teb chaws ntawd. Lub thib ib no yog China, yog Suav teb na. Xab lam lub economic, technology, tej yam zoo li no ces Amelikas thiab Suav sib lawv sib liag sib kaij mus mus los los. Nej puas nco qab nyob rau hauv teb chaws Amelikas no lawv muaj lub Silicon Valley, nyob rau Suav teb lawv muaj Shenzhen, nws zoo li ntawd. Es lawv muaj ib daim AI tshwm tim no ces Suav ua kiag ib daim AI tim. Ces tam sim no nyob Suav teb na, ces qhov peb tseem yuav ntsia tauj pais no ces peb tseem yuav ntsia seb Suav cov kas mws puas hloov li Amelikas cov kas mws no xwb. Peb tseem ntsia qhov no hais rau hauv lub nruab nrog teb chaws Suav. Tab sis xab lam lub xeem qhab, lub technology, mus rau lub kam phav thab nas, qhov me mus rau qhov loj thiab lub AI no ces lawv yeej sib kaij kiag na. Qhia nej sawv daws, es yog kaj ntug tag kis lawv kaij kiag qhov ntev neeg ne, nws ho zoo li cas? Es kom nej sawv daws muab qhov no cim rau hauv nruab siab. Lub thib ob yog India, lub democracy, ประชาธิปไตย, lub kas paum khoom, lub technology industry, lab npaum nim no technology thiab lub kam phav thab nas kas xwm xam no ces lawv yeej kaij kiag Amelikas lossis yog lawv ua kiag li Amelikas ua na. Tam sim no nyob India teb qhia nej sawv daws. Thib peb tuaj mus yog cov teb chaws nyob rau European Union no ces hais txog kev ua lag ua luam, lawv hu ua capitalist economy, lub xeem khoom nim no uas capitalist no ces yog nais thon na. Ces lawv thiab Amelikas ces tib lub tswv yim na, yuav khuj los khuj tib tug tswv yim, yuav pub los pub tib tug tswv yim, qhia nej sawv daws li ntawd. Lub koom thab military thiab global policy ces lawv muaj qhaib qhaib kas. Nej twb pom teb chaws Askiv rho tawm ub tawm no, Amelikas tawm ub tawm no li tam sim no. Puas yog sib kaij? Yes, lawv sib kaij na. Kuv qhia nej sawv daws thiab muaj ntau ntau yam, tab sis kuv yuav tsis tham ntev, kuv yuav tham ceev ceev kom dhau plaws lawm phab nrad. Lub teb chaws thib tsib uas kaij lossis yog yuav ua qhaib qhaib Amelikas na ces yog Brazil. Thov txim, lub teb chaws thib plaub. Lub economy thiab lub kam phav thab nas nim no models lossis yog kev phav thab nas kev lag kev luam no ces lawv yeej siv tib tug cwj pwm li Amelikas lawm thiab tam sim no. Lub political system, lub npaum kas mws no los lawv ua li Amelikas lawm thiab. Lub culture, ib tib phom nyob rau lub culture los yog kev hloov nyob rau lub culture no los tam sim no lawv ua qhaib qhaib Amelikas, tsis hais ua movie, ua music, ua fiction na. Tag nrho cov no tib si ces tam sim no lawv pib ua qhaib qhaib li Amelikas nyob rau Brazil tib yam nkaus lawm. Lub thib tsib no yog Australia. Teb chaws Australia tam sim no lawv hloov kev noj kev haus, hloov kas paum khoom, hloov culture, ob peb yam nyob rau hauv lub ib tib phom nyob rau hauv xeem khoom thiab lub culture los lawv hloov, lub technology thiab lub kas xwm xam los lawv hloov, lawv ua qhaib qhaib li teb chaws Amelikas no. Es ua rau Amelikas cov nim no tsev kawm ntawv no kuj muaj siab thiab nim no kuj nim no uas zoo ib yam li Suav thiab Amelikas na. Txhais tau hais tias Amelikas mas lawv siv Silicon Valley style na, phav thab nas ib puas tsav yam ces nyob California tag nrho, nyob li Suav ib puas tsav yam nyob Shenzhen tag nrho. Shenzhen yog lub zos ze ze rau Hong Kong na. Muab tham rau nej li ntawd, nyob hiav txwv sab hnub tuaj ze ze rov mus rau Hong Kong. Ces tam sim no Australia los lawv yeej ua tib yam nkaus li ntawd, lawv yeej muaj ib thaj chaw uas zoo li Amelikas thaj chaw thiab Suav thaj chaw. Lub thib rau yog Kaus Lim Qab Teb. Kaus Lim Qab Teb mas lawv siv zog heev rau lub technology thiab innovation. Lawv yeej kaij Amelikas mas duas tau loj thiab lawv yeej xub nrog Amelikas mas duas tau loj tib yam nkaus. Amelikas yuav muaj Apple, yuav muaj Microsoft, lub no los lawv yeej muaj Samsung ntawd na, thiab lawv yeej muaj LG. Ces lawv yeej sib tw nrog Amelikas, sib xub nrog Amelikas los โดยตลอด เรื่องการพัฒนาสังคม ประเพณี ntawm tus kheej xws li tej kev loob pheej, kev ua music, kev ua fashion, tej ub tej no. Kaus Lim qab teb yog number ib tam sim no nyob rau qab ntuj khwb no. Kaus Lim thiab Amelikas ces yog tij thiab kwv kiag lawm xwb. Hais txog เรื่อง music, นักร้อง นัก dance tej ub tej no, ua movie, ua cinema, ua fashion tej no ces caum caum kas lawm xwb os qhia li na. สำหรับเรื่องการทหาร thiab เรื่องความปลอดภัยของ teb chaws no ces lawv muaj แผนการ zoo txaus, lawv ua phooj ywg thib ib hlo nrog Amelikas. Es qhov no yog qhov ua rau lawv poj phaiv, mas tsis paub hais tias lawv puas yuav kaij dab tsi ntxiv. Lub thib xya yog Yiv Pooj, lub thib yim yog Singapore, lub thib cuaj yog Mexico, tseem ceeb tshaj plaws yog lub thib 10 thiab 11. Lub thib 10 no yog Vietnam, kuv qhia rau nej na. Vietnam muaj ob yam nej yuav tau ntsia tam sim no zoo zoo. Yog koj ib ntsais muag koj yuav tsis pom lub hli na. Kuv tham txog Vietnam ces kuv yuav tham serious, kuv tham tob tob thiab kuv yuav tham raws li siab xav. Nej mloog zoo zoo, qhov twg zoo mam li yuav, tsis zoo muab pov tseg. Vietnam yog lub teev zias npe uas number 10. Hais txog kam reform ntawm xev thav kiv no ces nej tsis paub os, Nyab Laj twb reform, twb ปฏิรูป, twb hloov puag thaum 1980, uas lawv muaj ib tsab นโยบาย hu ua ด้วยมวย, tej zaum yuav yog nyeem li ntawd DOI MOI yog นโยบาย, lawv tsab นโยบาย lawv qhov policy na no ces Vietnam twb hloov การตลาด ntawm qhov ruam los mus rau qhov ntsev, es lawv siv kiag tib tug ระบบ capitalism, ระบบนายทุน nyob Amelikas teb no. Tiam sis ระบบนายทุน no mas yog tsis yog siv li txheej thaum ub es nej pom es lawv ua nam es cov nplua nuj ncaws ncaws tshaj li pob tw na, nws tsis yog li ntawd. Nws yog new capitalism, nws yog ทุนนิยมสมัยใหม่ nyob qab ntuj khwb no coj mus kho teb chaws Vietnam. Tiag tiag ces lub tswv yim lawv twb pib puag thaum xyoo 1980 es los rau 90 los rau 2000 los rau 2025 no tau 35 xyoo no, Nyab Laj mam li los txog thaj chaw tseem tseem yog capitalism los yog hais tias ทุนนิยมสมัยใหม่ no na. Ces Vietnam mas lawv พยายาม yuav attract, พยายาม yuav ดึงดูด นักธุรกิจระดับสากล thiab cov บริษัทสากล na. Tshwj xeeb yog teb chaws Amelikas cov บริษัท kiag ces tam sim no lawv cav thiam nkag mus rau Vietnam na. Es วิธีการ koj yuav ดึงดูด tub lag tub luam thiab nyiaj txiag tuaj mus rau koj lub zej lub zog no ces เตรียมตัว los ntsib kuv toj pais rau ib lub sij hawm tom ntej no kuv mam tham hais tias peb Hmoob yuav attract, peb Hmoob yuav nqus hauj lwm nyiaj txiag kev lag luam tuaj pem roob tau li cas. Es kuv mam muab tham tso tom YouTube los tau rau qhov no tham ces yuav ntev yog na. Ces qhov no ces kuv tham lus ces kuv tham rau Facebook. สำหรับกองทัพ thiab การค้า na, Vietnam tau ฟื้นฟูความสัมพันธ์ nrog Amelikas เป็นทางการ copy Amelikas วิธีการปฏิรูปเศรษฐกิจ วิธีการดึงดูด kev lag kev luam นโยบาย thiab ทุนนิยมสมัยใหม่ copy เรื่อง no military tib si na. Nej txhob xav hais tias Vietnam yog communist no, tam sim no tsis yog lawm. Lawv tus phooj ywg tseem ceeb tam sim no yog Amelikas. เพื่อเตรียมตัวเตรียมกำลัง yuav ต่อสู้ nyob rau phab pheej Asia ntawm ntug hiav txwv ntag es qhia nej sawv daws paub li ntawd. Tam sim no Vietnam puas copy Amelikas? Kuv tsis tau hais tias 100 percent, tab sis kuv qhia nej os, nag hmo lawv twb tshaj tawm lawm, lawv yuav rho neeg tawm hauj lwm li Elon Musk rho, lawv yuav rho neeg tawm li Donald Trump rho, li Amelikas rho. Es lawv yuav txuag cov nyiaj es lawv xum pais noj kua txob thiab noj tshuaj iab iab kom lawv tus mob zoo, vim lawv yuav kaim ua มหาอำนาจด้านเศรษฐกิจ nyob rau phab pheej Southeast Asia, Asia qab teb na. Ces tej no kuv thiaj muab tham rau nej mloog hais tias Amelikas pib li cas ntiaj teb hloov tag li ntawd, koj txhob nyob tom tej pom kaum ncauj luag tias cov nyuag tsov tom tiv tuag lub teg no, tab sis mas yus tuag kiag ntawm ko taw na, kuv qhia nej sawv daws na. Toj pais lub thib 11 no kuv yuav tham cob coos rau teb chaws Thaib tib yam nkaus. Nej pom Thaj Xeem tawm los mus tham lus, tus coj mas yog Nas Nyub Oob Ib, yog Nas Nyub Ib na. Kuv twb hais tsis tau lub npe pes tsawg thiab rau qhov tsis paub lus Thaib zoo. Tiam sis ua cas tus los mus tshaj tawm thiab tham tawm ho yog Thaj Xeem, txhais tau tias tus loj tshaj ces tseem yog Thaj Xeem ntawd muab xam mus li ntawd no xav. Ces ntsia cov lus nws tham lawm ntshe nws tham tau khav txiv thiab muaj plhus thiab heev npaum yog Donald Trump tuaj thiab kuv qhia nej na. Peb hlis tom ntej no xwb, ces yog tias nej yuav tuaj Thaj Xeem tog no ces tso tseg txoj kev ua yeeb ua tshuaj, tsis li ces khij kab liab ces leeg tuaj tog ces tua lawm. Nws hais npaum no lawm. Puas yog copy nim no uas Donald Trump? Yog na, kuv qhia nej na. Mis Kas teb hloov ntau ntau lub teb chaws hloov, es koj nyob sab ntuj twg los koj xyuam xyuam xim. Tsis yog Amelikas teb no raug ntes raug cuab raug khi cab rau ub rau no xwb es yus pom kaum ncauj luag nyob ib sab ntuj, tsis yog, pib kiag ntawm koj ko taw tib yam nkaus tam sim no na. Es nej cov nyob rau Viaj Nam, nej cov nyob rau Thaib teb, nyias mam mus tshawb nrhiav nyias, nyias yoog nyias raws lub teb lub chaw thiab. Tsis paub hais tias cov tim Amelikas no lawv muab xa los tim nej es cov tim nej ne ib ntsis yog raug txog koj, lawv yuav muab koj xa mus rau qhov twg? Yuav tsis muaj ib lub teb chaws qhov twg yuav txais yus thiab yuav mus rau rooj teb twg ntxiv lawm, ces ntshe lawv yuav xa yus mus rau hauv nkuaj na. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb, cov nyob Amelikas teb no no mas tseem muaj democracy os, lawv tseem prani na, kuv qhia nej na, ntes tau tsis muab kaw tsis muab ua cas, kaw li ib ob nyuag hlis lossis yog ob peb hlis lossis yog ob peb nyuag hnub xwb ces muab ncaws tawm txawv teb chaws rov qab los rau Thaib rau Nplog rau Nyab Laj. Tiam sis yog lawv ua tim Nplog tim Nyab Laj thiab tim Suav teb na, es lawv yuav xa yus mus rau qhov twg na cov kwv tij? Qhov no yog opinion na, lawv xa yus mus rau thaj chaw koj tsis xav mus kiag li. Qhov ntawd yog lub nkuaj nkaus xwb. Dhau lub nkuaj ces ntshe yog qhov koj tsis xav hnov lawm. Es qhov no muab tham los tso tseg li no es kuv qhia rau nej hais tias muaj kam khab vaim hloov nyob hauv Thaib teb thiab hauv teb chaws Nyab Laj lawm lub sij hawm no, tiam sis hauv Nplog tseem tsis tau hnov dab tsi, hnub puas no yog hnov kuv mam tshaj nej na. Es ua tsaug ntau.